Haufinyana dihwai tsa Afrika Borwa di tla reka motlakase ho bomasepala. Mokgatlo wa Afrika Borwa wa bomasepala e leng SALGA o kgothalletsa hore dihwai di se hlole di reka motlakase ho Eskom. Sena se etsahala nakong eo ba bang ba bomasepala ba tobaneng le mathata a ho bokelletsa tjhelete ya lekeno molemong wa ho fepela baahi ka ditshebeletso. Kgothalletso ena ha e kgotsofatse dihwai tsa Northern Cape. Ra motlakase o ka fewa ke masepala ya go nna mathata hela ha ba ka tswelela re le mokgatlo wa Samtrek Samwerk Samleer re tla go khoto go bona gore re thibela gore masepala o fane ka motlakase. Ho sa le jwalo mokgatlo wa temo wa Afrika Borwa o re o ntse o bokelletsa dintlha tsohle ka ha kgothalletso tseo. Agri South Africa will also engage with Eskom in this regard so that we can make sure we understand what Eskom's viewpoint on this application is. Mokgatlo wa temo wa Samtrek Samwerk o boletse ha dihwai di sa tsebiswa nako e sa le teng ka dikgothalletso tsena mme o ikanne ka hore o tla leba makgotleng a dinyewe ha dikgothalletso tsena di ka kengwa tshebetsong. Mekutu yohle ya o buisana le SALGA ka taba ena ha ya atleha.